Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-awiɣ, xas akka iruḥ lḥal. Attan 10 n yiḍ, ass-agi n 13 mayu 2026. Akka ad d-awiɣ awal tamezwarut bac ad awen-id-iniɣ belli, lḥemdullah, akken qqaren ssalamat, mbeɛd imi wwḍeɣ, kecmeɣ ɣer sbiṭar azal n wayyur i ddwa ɣef waṭṭan iwumi qqaren la méningite. Lḥemdullah, selkeɣ pour le moment. Ncallah akka ad tkemmel akkagi. Ncallah le microbe dayen i d-yeddan deg yikil, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan, surtout nnan-d les produits laitiers, nekk ussan-nni swiɣ ikil. Iḍurr-iyi, wwi-yi ɣer sbiṭar, qrib ɛeddaɣ, d acu lmijal deg ufus n Rebbi, i tikkelt nniḍen Rebbi isellek-iyi di lhemm akini. Donc, ass-akini, mbeɛd mi d-ffɣeɣ s iḍelli, ffɣeɣ-d s iḍelli ass n letnin, nniɣ-as ass-akini, xas akka iruḥ lḥal, ad d-awiɣ awal ɣef kra n tlufa. Kra n tlufa, aql-aɣ leɛwacer, tetteddu-d lɛid. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef kra n les faits. Yella wayen yessefraḥ, yella wayen yesseqraḥ. Enfin, iqerḥ-iyi nekkini surtout, ha. Kul yiwen amek yettwali timsal n ddunit-akini. Tamsalt tamezwarut ayen yessefraḥen ass-akini, rziɣ-d, ruḥeɣ mi d Larebɛa n At Yiraten, xas akken ɛyiɣ, d acu s tkeṛṛust i ruḥeɣ. Ẓriɣ-d yiwen n ṭṭbib, ur s-ttbeddileɣ ara s ṭṭebba nniḍen akkit, akken bɣun ilin. Argaz lɛali, ṭṭbib n wul, ixeddmen lxedma tazedgant, yessen diɣen i le domaine-ines akken yettlaqa. Deg wasmi ttdawiɣ ɣef aṭṭan n wul, ami d asmi i xedmeɣ l'opération ar tura, ṭṭbib-agi ɣur ttruḥuɣ, lḥemdullah, ẓriɣ-t-id, ẓriɣ-d akkit imuḍan i d-mlaleɣ dinna, ad ten-icfu Rebbi ula d nutni. Donc, imi d-uɣaleɣ, ɛeddaɣ-d rrif ubaraj n Taksebt. Barrage n Taksebt, lḥemdullah, ayen yessefraḥen justement, d akken abaraj n Taksebt qrib ad yenfel. Lmuhim yeččur, yeččur mliḥ s waman, s-nini, ma ulac akk, ma 95 neɣ 98% la capacité-ines, donc, i s-yeččur s waman. D ayen yessefraḥen. Tura akkagi, bien sûr, ad sxedmen aman-nni, ad awḍen ar kul mkan, wa ad isew, wa ad isew. Voilà. Sini, imi d-uɣaleɣ, rziɣ ar yiwen umkan anda bɣiɣ ad ẓreɣ yiwen n ṭṭbib. Ṭṭbib i ɣur ttdawiɣ ulac-it. Nnan-d ur yexdim ara, ad ixdem ass n lḥedd. Sya ad ẓreɣ ṭṭbib nniḍen, axaṭer ffɣeɣ-d di sbiṭar, fkan-iyi-d tabrat, ilaq ad ẓreɣ médecin traitant-inu. Umbeɛd kecmeɣ yiwet lhedra, yiwet, winnat, acu ara wen-d-iniɣ, kecmeɣ yiwet lḥala, tekcem-iyi yiwet lḥala, imi ṭṭalabeɣ, nniɣ-as ilaq ad ẓreɣ yiwen n ṭṭbib, quel qu'il soit, dinna, la structure-nni, ulac, rien. Sami kan ur ččiɣ ara tiyita syenna. Acu ara d-iniɣ, wekkleɣ-asen Rebbi u xlaṣ. Axaṭer ɛeddan lḥudud, tella surtout une dame dinna, tɛedda lḥudud, izmer-as Rebbi. Taṭbibt diɣen i bɣiɣ ad tt-ẓreɣ, nniɣ-as ad s-hedreɣ sin wawalen, walu, rien. Nniɣ-as ur d-ikeččem ara akk. Izmer-as Rebbi ula d nettat. Hada ma kan d ara d-iniɣ, ad tent-id-yehdu Rebbi, ad d-yehdu Rebbi akkit wid yesɛawajen, wid ur yefhimen ara, ad yili yiwen d amuḍin, d bnadem meqqren, ulac leqder, ulac akk, kullec iruḥ. Nniɣ-awen, imi ur d-ččiɣ ara tiyita, c'est bon, selkeɣ, lḥemdullah. Syenna ruḥeɣ, bon, ad d-qḍuɣ. Qḍiɣ-d. Wwiɣ-d ciṭuḥ n weksum uqerruy. Rniɣ-d la cervelle. La cervelle, neɣ tifexrurin, neɣ axerxur. Wwiɣ-d ar yiwen, nniɣ-as ma d yelha, yenna-d yelha, yenna-d wellah tura i d-kkseɣ, i tent-id-kkseɣ, la cervelle-nni. Nniɣ-as ad tt-awiɣ, nemsefham le prix, nniɣ-as rnu-yi-d ciṭuḥ n weksum uqerruy, yerna-yi-d, ruḥeɣ imi wwḍeɣ ɣer uxxam. Nufa aksum uqerruy-nni d iɣsan, d iɣsan, d iɣsan akk. Quand même, xas yella aksum uqerruy, yetteddu ciṭuḥ n weksum zik, nessen akkagi igezzaren xeddmen lxedma tazedgant. Ḥaca iɣsan. Donc, d aḍegger à la poubelle. Ma la cervelle-nni tfuḥ, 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 tfuḥ. Iban ɛedda f ssmana imaɛed fell-as. Uqbel lɛaṣer, ruḥeɣ ad ruḥeɣ, donc ḍeggreɣ-ten i sin ar unat, ar la poubelle. D acu, tetteddu-d lɛaṣer, ḍeggreɣ-ten, ruḥeɣ bac ad ẓalleɣ di lǧameɛ. Nniɣ-as wellah ad uɣaleɣ ad hedreɣ d win i yi-d-izzenzen, surtout iɣaḍ-iyi lḥal la cervelle-nni, 70 000 i teswa. Meɛna tfuḥ, c'est à jeter, même ad tt-rreɣ, ur zmireɣ ad tt-izzenz, yeɛni, nufa-tt tfuḥ, nenna-yas, awi-tt-id akka, ḍeggreɣ-tt, ḍeggreɣ-tt à la poubelle. Mi qqleɣ ɣur-s, qqleɣ ɣur-s, axir, ɛeslama-k, argaz lɛali, et cetera, et cetera. Nniɣ-as, i leɛnaya-k, wwiɣ zgelli ɣur-k ciṭuḥ n weksum uqerruy, rniɣ tifexrurin neɣ axerxur, la cervelle. Yenna-d, oui, cfiɣ fell-ak, cfiɣ fell-ak, y a pas de problème. Oui, d acu yeḍran, argaz lɛali? Nniɣ-as, a weldi, bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ, wudem n Rebbi, aql-aɣ d leɛwacer. Nniɣ-as tura, ayen yeɛnan aksum-nni wwiɣ akkenni d amsewweq, twezneḍ-iyi-d, wwiɣ d iɣsan neɣ mačči d iɣsan, uɣeɣ, ur fuḥen ara, ur ifuḥ ara weksum-nni neɣ. Donc, la qualité kan, d aksum uqerruy daɣen yesɛa iɣsan, ayen ad ten-iɣsan. Maɛlic, ulac fell-as. Nniɣ-as, mais la cervelle-nni tfuḥ. Je suis désolé, ur d-qqar ara ad tt-id-tekkseḍ deg uqerruy n uzger neɣ uɛejmi-nni, nniɣ-as ur d-qqar ara. Nniɣ-as tfuḥ mliḥ, impossible ad tt-yečč bnadem. Nniɣ-as tura xẓer keččini. Aql-aɣ d leɛwacer, tura ma yella le commerce-inek tebɣiḍ ad yeqqim d azedgan, wellah ar d lɛali. Tebɣiḍ akken nniḍen, nekk xellṣeɣ-tt, y a pas de problème. Wwiɣ-tt, ḍeggreɣ-tt u xlaṣ, hada ma kan. Yenna-d ala, ya xaṭi. Yenna-d ad k-tt-id-remboursiɣ. Y a pas de problème, ad k-tt-id-remboursiɣ. Iruḥ bac ad tt-id-iremboursi. Yella yiwen collègue-ines, am cciṭan ad t-inɛel Rebbi, yebɣa kuntara, yebɣa tuɣeḍ-tt, yebqa ɛla xir. Winna iban mmi-s n tfamilt, c'est un jeune akkenni, Yenna-d, ad k-tt-id-rembursiɣ, y a pas de problème. Yerra-yi-d idrimen-iw. Dɛiɣ-as s lxir, nniɣ-as, ncallah, imi i txeddmeḍ lxedma akkagi tazedgant, ncallah ad trebḥeḍ fell-as. Hadi hiya. Donc, mi d-ruḥeɣ sinna, ferḥeɣ cwiya. Nniɣ-as xas akkenni, ayen i yi-d-yeḍran imi ruḥeɣ ad ẓreɣ ṭṭbib, ṭṭbib n sskeṛ, le diabète. Donc, nniɣ-as tura lǧiha, ahat amek i ḍerrunt tlufa, ttagaden ara Rebbi. Lǧiha, le jeune-agi yugad Rebbi, iwala imahat, ifaq-d belli teqdem la cervelle-nni. Donc, axir ad iyi-tt-id-rembursi, yeẓra-tt iḍegger-iyi, ur yezmir ad yezzenz un produit akka minna. Iṭewwel ur yenzi ara, donc tfuḥ, tfuḥ complètement, impossible ad testqerbeḍ. Ruḥ ad waliɣ akkagi, imi tt-nefteḥ, mačči d kra. Donc, yerra-yi-d idrimen-iw, ferḥeɣ. Mačči ferḥeɣ ɣef yidrimen-nni, ferḥeɣ ɣef ilemẓi-nni agezzar yugaden Rebbi, ur yebɣi ara ad yečč idrimen ur ḥellen ara, ur s-ḥellen ara, axaṭer yeẓra ur tt-setteɣ ara, tfuḥ. Balak ixdem deg uqerruy-is. Nekk nniɣ-as kan d leɛwacer, xẓer, ur sɛiɣ d acu ad k-iniɣ. Yenna-d ad k-tt-id-rembursiɣ. Yefka-yi-d idrimen-iw, nɛawen nruḥ. Donc, akkenni yessefreḥ-iyi. Ma d ayen yeɛnan ayen nniḍen, nniɣ-awen-t-id. Mbeɛd ad d-hedreɣ ɣef les conditions n leɛbad meqqren, imi ara ttdawin, imi ara ttruḥun ar les salles d'attente, imi ara ttrajun, leɛbad meqqren, ama d lebɣi, c'est vrai, lketṛa n wid yettdawin d leɛbad meqqren, mais normalement, llan wid ara yesɛun, mačči ad asen-nsemmi la priorité, yefka-yasen ccṛeɛ lḥaqiqa, mais leqder cwiya, lɛali leqder. Ayen i d-yeḍran ass-agi, wala vraiment, walaɣ qella leqder wanda tessaweḍ. Yella Rebbi. D aya kan ara d-iniɣ, ur ttkettireɣ ara fell-awen aṭas. Qqimeɣ-d yid-wen akkagi tura, mazal 13 dqayeq. Ma tebɣam ad twalim la vidéo-yagi, ma tebɣam ad tt-tpartajim, ad wen-iniɣ d leɛwacer, d lɛali, win ixeddmen di ṣṣwab, ixeddmen di leḥlal, d lɛali win yettaggaden Rebbi, ur iɣedder ara wiyiḍ, ur yettawi ara idrimen ur s-iḥellen ara. D ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.